He aha ahau i tau mai ai ki tēnei mahi, i te mea ko tēnei taku orana, ā, mai ra ko tēnei hoki taku reo tuatahi, ko te reo Māori. Ko taku pōhēhē i a au e tamariki ana, katoa nā Māori o Aotearoa he mōhio ki te kōrero Māori. Ēnari ka haere ahau ki Tuhikaramea ki te kura tuarua i Kirikiriroa. Ā, i reira ka tūtaki ahau ki te mahi a te Māori i reira, and ka, ka mōhio ahau i te maha o te huna Māori kāre he reo, ka haere au ki te whare wānana, ka whai mahi ahau ki te ako i ngā ākona ki te reo, ā, ka uru mai tērā ka āhuatana he maha nā Māori kai te hiakai ki te reo, ā, na koina ka nā pūkena i a au, engari kāre au i te mōhio kai a au ērā ka pūkena. Ki te ako Māori i raro i a ia, ā, he, well, nōku te hōnore nui, he hōnore nui te ako i raro i a ia. Um, ahakoa ngā kohete me ngā whakatika mai, ā, āe, he rawe rawa atu. Waku pātai tuatahi, ko wai kei te mōhio ki nā kōrero mō Māui? Ā, he aha nā kōrero o te ao Māori mōhio koutou? Aua. Ka hoatu e hau tētahi kōrero tuku. Oh, nē whaea. Kau kite ahau, kāre rātou i te mōhio ki nā kōrero mō te, mō te ao Māori, engari ka huri i nā kōrero anō nei ko rātou te kōrero, kia kite rātou, ā, kai ahau ērā pūkenga. He mōhio ahau ki wēnā kaupapa, nā mea o roto i wō rātou kāina, nā, koinei nā tauira, anei nā tauira, nā mahi a Māui, kai a koutou. I te mea kai te kite au kai roto i a rātou, engari kāre tonu rātou i te mōhio he aha nei tō rātou mōhio. He tangata humārie, he tangata atawhai, he tangata mahaki hoki, āe. Horahia ia i, i āna aroha ki ngā akonga katoa, ki ngā, ki ngā tāngata katoa, ei, āe. Ētahi wā ka kī atu, whakarono, whakarono.